Let's do a couple of word problems. Masenze iingxaki zamagama ezimbalwa. Kuthiwa uNadia ukowabo, uPeter yena usesikolweni. Isikolo esi sikude kunekhaya ngo-6 miles. Masizobeni ke le ngxaki. Nankuya uNadia, nankuya uPeter. Umgama ophakathi kwabo ngu-6 miles. Kuthiwa ke baqala ukuhamba besondelelana ngexesha elinye. Baqala uhamba besondelelana ngexesha elinye. Kuthiwa uNadia yena uhamba i-3.5 miles nge-awara okanye ngeyure. Nankuya uNadia ehamba 3.5 miles ngeyure esondela kuPeter. Yena uPeter uhamba ngesikeyiti sakhe nge-6 miles ngeyure. Bazawudibana nini kwaye kude kangakanani nekhaya nale ndawo badibana kuyo? Masitheni ke le ndawo bahamba kuyo nantsiya phaa kufutshane nekhaya, ngoba uPeter yena kaloku uzohamba ngokukhawuleza kunoNadia. Masitheni ke ngoku u-X yena ngumgama ukusuka u-X, masitheni ngumgama ukusuka ekhaya. Ngoko lo mgama lona uzawuba ngu-X. Izawuba ngubani ke ngoku wena lona umgama? Uba ngu-X lona yonke le nto ingu-6, ngoko le mgama izawuba ngu-6 ulahlekise u-X. UNadia ke yena kuzawuhamba ii-miles ezingu-X, uPeter yena ahambe ii-miles ezingu-6 ulahlekise u-X. Bahamba ke ngexesha elilinganayo, basuka bobabini ngexesha u-0. Emva kwexesha u-t ke bobabini bazawudibana phaa. Ngoko ke i-equation kaNadia yona izawuthi, funeka sikhumbule ukuba umgama sifumana ngokuphindaphinda isantya ngexesha. Apha ke kuNadia yena umgama ohambayo ngu-X. U-X ke uzawusinika isantya sakhe esingu-3.5 usiphindaphinde ngo-t ixesha ahambe ngalo alihambayo. EkaPeter yona izawuba ngumgama lo awuhambayo u-6 ulahlekise u-X osinika umsantya sakhe u-6 usiphindaphinde ngexesha alihambayo. Naye ke uhamba ngexesha iiyure ezingu-t, ngoko sawuphindaphinda ngo-t. Sinee-equations ke ngoku ezimbini ezineento ezingazaziyo ezimbini nazo. Sesimfumene ke u-X apha. Masithathe le nto ke siyoyifakela endaweni ka-X kulena i-equation. Sitsho siyibhale ke ngoku kanje, u-6 ulahlekise u-3.5 ophindaphindwe ngo-t endaweni ka-X, ngoba kaloku siyathini, siyafomela. Siyamazi uba u-X usinika u-3.5 t. Loo nto isinike u-6t. Ke ngoku masijonge ukuba xa sidibanisa u-3.5 t macala sifumana ntoni. Siyoshiyeka no-6 ekhohlo osinika u-3.5 t udibanise no-6 t ube ngu-9.5 t lowo. Okanye xa sesilahlula ngo-9.5 macala sifumane ke ngoku uthi usinika u-6 ohlulahlulwe ngo-9.5 iiyure, ngoba kaloku sisebenza ngeeyure. Singaphinda siyibhale le nto kanje, sithi ngu-6 ohlulahlulwe u-9.5 ke uyafana ngoba ngu-19 over 2. Xa sidivayide loo nto, le nto ke izofana 9.5. Loo nto ke sinika u-6 ophindaphindwe ngu-2 over 19 osinika u-12 over 19. Loo nto ithetha uba ke ixesha lethu ngu-12 over 19. Ixesha lizawuthatha ke eloba badibane. Phinde sabuza ngokuba bakude kangakanani na nekhaya nendawo edibana kuyo. Ngoko u-x uzawusinika u-3,5. Endaweni yobhala u-3,5 maske sibhale u-3,5 ongu-7 over 2. Phindaphinde ngexesha u-12 over 19. Sidlulahlule kwezi ziphezulu ngo-2 nasezantsi, sifumane u-7 ophindaphindwe ngo-6 ongu-42 over 19 ophindaphindwe ngo-1 ongu-19. Itsho x ke ngoku abe ngu-42 ohlulahlulwe ngo-19. Siyazi ke uba sisebenza ngeeyure ke phaa ka-12 over 9. Ngoko ke bazawudibana ngqo ngo-42 over 19 miles ukusuka ekhaya, ngaphezulu kancinci ngo-2 miles. Ingxaki elandelayo, uPeter uthenge iincwadi ezininzi nezitaples nge-2.25. Wathenga iincwadi ezininzi nge-2 randi enye, incwadi enye. Imali yonke ayisebenzisileyo kuzo zombini, uthenge iincwadi eziyi-17, waze ke ngoku uyabuza ubana zingaphi iincwadi ezi uPeter azithengileyo kwivenkile nganye. Masitheni ke u-S umele inani lezitaples, inani leencwadi ezithengwe kwaStaples. Ze sithi u-R yena umele inani leencwadi ezithengwe kwaRite Aid. Sazi ntoni ke? Siyayazi uba uthenge iincwadi ezingu-17 zizonke. Nantsi sizobelela phayana. Loo nto isixelela ukubana u-S udibanise u-R usinika u-17. Siyayazi ke ukuba usebenzise imali elinganayo kwiivenkile zombini. Ngoko ke usebenzise malini kwaStaples? Ngoko ithi le nto usebenzise malini na kwaStaples? Ngoko ke uthenge iincwadi nge-2.25 incwadi enye. Loo nto ke izawuthi 2.25 umphindaphinde ngo-S. Loo mali le ayisebenzise phi? KwaStaples. Loo nto ke iza kumnika le mali ayisebenzise kwaRaders. KwaRaders ke incwadi uthenge nge-$2, ngoko kuzawuba ngu-2 umphindaphinde ngo-R incwadi ezithengwe kwaRaders. Ngoko ke imali lena ayisebenzise kwaRite Aid. Ngoko ke sinee-equation ezimbini ezineento ezimbini esingazaziyo. Singayisombulula njani ke le nto? Masiqale ke ngohlulahlula macala ngo-2. Siphinde ke ngoku sibhale. Sitsho sihlulahlule macala ngo-2, sifumane u-2.25 over 2s ukunika u-R. Senze njani? Sihlulahlule macala ngo-2. Ngoko xa uthatha le nto uyifumeneyo apha uyifake phaa endaweni ka-R phaa, izawuthi ke ngoku le equation S Udibanise no-2.25 over 2 s endaweni ka-r. Loo nto ke isinike u-17. Sithi ke ngoku masisombulule, siyibhale lula ngolu hlobo. Sithi 2 over 2 s ngu-1 lowo. Ngoko ke sitsho sithi sinenani langezantsi elifanayo, sitsho sidibane sibe ne-4.25 s over 2 osinika u-17. Siphindaphinde macala ke ngoku ngo-2 over 4.25 ukwenzela uba zohlabana, sishiyeke no-s oyodwa kwicala lasekhohlo. Uphindaphinda nakwelaa cala lasekunene. Xa uphindaphinda ke kweli cala lasekunene uzawufumana u-17 uphindaphinde ngo-2, 34 over 4.25. Ungakwazi ke uphinde uyibhale le. Xa uyijongile le nto uyayibona nawe ubana ingangu-8. 4.25 kaloku ngu-4 onekota, loo nto ke iyafana no-17 ohlulahlulwe ngo-4. Ngoko le nto iyafana no-34 ohlulahlulwe ngo-17 over 4, efana no-34 ophindaphindwe ngo-4 over 17. Utsho ke ngoku udivide ngo-17 phaya naphaa, usho ngu-1, u-2 phaya, ube nempendulo yakho engu-8. Ithethe ke loo nto uba uthenge iincwadi eziyi-8 kwaStaples. KwaRite Aid ke ngoku seyicacile ukubana uthenge ezingaphi. 8 plus r usinika u-17. Ngoko ke silahlekisa u-8 macala, u-8 u-r atsho abe ngu-9. Ithethe loo nto uba uthenge iincwadi eziyi-9 kwaRite Aid. Masigqitheleni kwenye ke ngoku. Peter is outside looking at the pigs and chickens in the yard. Nadia is indoors and cannot see the animals. Peter gives her a puzzle. He tells her that he counts UPeter uyazijonga ezi zilwanyana, anike uNadia iphazulu, amxelele ukuba ubone iintloko zeenkukhu eziyi-13, wabona neenyawo zeehagu eziyi-36. Ngoku ambuze zingaphi iihagu ezilapha kunye neenkukhu ezilapha kule yadi. Ncedisa uNadia afumane impendulo. Masitheni u-P linani leehagu, sitheni u-C linani leenkukhu. Ngoko ke u-P umdibanise no-C uzawusinika u-13. Siyayazi mos uba ihagu ineenyawo ezine, ngoko uza ngu-4 umphindaphinde ngo-P, udibanise no-2 umphindaphinde ngo-C, ngoba loo nto isinike ngoku inani lantoni leenyawo, u-36. Ngoko siphinde sanee-equations ezimbini apha ezineento ezingazaziyo ezimbini. Endaweni yokusombulula ngoba sihlomelele, sizawusombulula ngoba sidibanise siphinde silahlekise. Into esizawuyenza ke, sizawuthatha laa equation iphezulu siyiphindaphinde ngo-2 iyonke. Masenzeni ke, sitsho ke ngoku sifumane u-2p umdibanise no-2c ukunika u-26. Ke ngoku sizawulahlekisa le equation kuleya equation. Siyakwazi ukuyenza loo nto ngoba ezi zinto ziyafana. Sitsho ke ngoku sifumane, xa silahlekisa le equation isezantsi kule iphezulu, Sitshe ke ngoku sifumane u-2p plus 2c, bayahlabana u-2c no-2c. Sitsho sishiyeke no-36, ulahlekisa u-26 okunika u-10. U-2p ke ukunika u-10. Silahlule macala ngo-2 sifumane iihagu ezintlanu, eziyi-5. Sithi ke ngoku sithathe u-5 sidibanise no-6 sifumane u-13 kulaa equation. Sitsho sifumane ke ngoku iinkukhu ezisibhozo, eziyi-8. Omnye ke umntu angazama uyenza le nto ngohlomelela, kodwa ke nalena indlela ilungile. Noba usebenzise eyiphi indlela na, uNadia uzawufumana iihagu ezintlanu neenkukhu eziyi-8 xa egqibile ukuyisombulula le ngxaki. Xa uphindaphinda u-5 ngo-4 uzofumana u-20 iinyawo zehagu, udibanise neenyawo zeenkukhu eziyi-16, u-8 ophindaphindwe ngo-2.